Ускоряют ход новогодние часы, и желания загаданы давно. Пусть начнётся год с белой-белой полосы, он придёт ровно в полночь и станет светло. Новогодняя сказка, белый ангел с высоты. Новогодняя сказка, в ней сегодня я и ты. Новогодняя сказка. Заглянуть мимоходом, уходит декабрь, заметая пути. Пускай прощай уходящий год. Привет, Новый год, заходи. Привет, Новый год, задержись ненадолго. Привет, Новый год, веселись, не грусти. Смени хоровод у нарядной ёлки. Привет, Новый год, заходи. Привет, Новый год, будь счастливым и ярким, чтоб свет и добро шли с тобой по пути, чтоб детям и взрослым мечты и подарки. Привет, Новый год, заходи. Привет, Новый год, задержись ненадолго. Привет, Новый год, веселись, не грусти. Сними хоровод у нарядной ёлки. Привет, Новый год, заходи. Привет, Новый год, привет, Новый год, привет, Новый год, привет, Новый год, веселись, не грусти. Сними хоровод у нарядной ёлки. Привет, Новый год, заходи. Привет, Новый год, заходи. Привет, Новый год! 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 С Новым годом! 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 Ваз хвашгелди, сафагелди, мугьман жезвай цӀийи йис, вал вил ала къе чи элдин, чаз кьисметди гайи йис. Салам алейк, гьуьрметлу мугьманар, азиз балаяр! Квез алукьзавай 2023 лагьай йис мубарак хьуй. Алукьзавай йисуз квехъ рикӀин шадвал, дуьнья ислягьвал хьуй, куь кӀвалера берекат, бахт артух хьуй. Гила заз тебрикдин гаф гуз кӀанзава чи бахчадин заведующая Мейланова Тафсет Рамазановнадиз. Гьуьрметлу мугьманар, азиз тир зи балаяр, ихтияр це заз сифтени сифте телевиденидикай менфят къачуна чи райондин руководстводиз, кьиле Саид Мусинович Темирхановаз, управленидин работникрин коллективдиз, кьиле Гусейн Рабидинович Шихбабаеваз, вири чи райондин халкьдиз, агьалийриз, зи аялрин родителриз цӀийи алукьзавай 2023 лагьай йис мубаракда. Къуй цӀийи йис чаз берекатлуди, гьуьрметлуди, къени дуьз кӀвалахар жедайди хьурай, дуьнья ислягь хьуй, балайрикай вирида рикӀиз регьят хьуй. Вири хъсан кӀвалахар хьуй квез къвезвай йисуз. Сагърай куьн вири. Спешите, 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 нас праздник весёлый встречать. Здесь ёлка зажжётся огнями, мы будем играть и плясать. Лесом частым, лесом южным зимний праздник к нам идёт. Так давайте скажем дружно: Здравствуй, здравствуй, Новый год! Здравствуй, ёлочка лесная, серебристая, густая, ты под солнышком росла и на праздник к нам пришла. Ёлочка красавица, гости пригласим. Ёлочка красавица, дети народили. За елочка оделась, ей порадовать ребят очень захотелось. На ветках её блестят новые игрушки, яркая звёздочка горит на её макушке. Не колей иголками, попляши-ка с нами, елочка украшается в зелёном сарафане. Праздник сказочный настал, на себя он всех позвал. Соберёмся дружно в зал, начинаем карнавал. Я на новеньком снегу все следы узнать могу. Это лыжи, это санки, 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 санки. Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Тут соседка Варенька, прибежала Варенька, тут катали снежный ком, скакал по снеговику. Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Тут вороны всё клевали, а лапки рисовали, рисовали крылья в хвост. Нету вести, нету гроз. Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! А вот это чистый, словно целая семья. Ждут, сражались я и ты, и мирились ты и я. Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Ура! Зима пришла! Зелёная красавица, огоньки зажги, давайте дружно крикнем: Ёлочка, гори! Ничего не получается, огоньки не зажигаются. Ну-ка, девочки и мальчики, погрозим ёлке пальчиком. А теперь все похлопаем и ногами все потопаем. Вы, наверное, пошутили. Плохо дети попросили. В вашем голосе нет ласки. Сделайте добрее глазки и скажите так слова, чтобы закружилась голова, чтобы на месте не сиделось, поплясать не захотелось. Ёлочка-красавица, ты нам всем очень нравишься. Пожалуйста, зажги огни на новогодней платьице. Тебя погладим ласково, подуем ветерком, и тебе, красавица, мы песенку споём. теперь готова, вашу просьбу выполняю, огоньки свои включаю. Получилось, получилось, наша ёлка засветилась. Будем петь и играть, возле ёлочки плясать. Наконец-то я пришла, наконец-то вас нашла. Ух, народу много в зале, знаю, все вы меня ждали. Здравствуйте! Здравствуйте! Это что ещё за чудо? Извините, вы откуда? Что-то я на вас смотрю, но никак не узнаю. Что же, что же, я исправлюсь. И сейчас я вам представлюсь. Я морозная вьюга, обожаю всех пугать. Вы меня, детки, не бойтесь, вас не буду обижать. Я сегодня нарядилась и на праздник к вам явилась. Я пляшу и хохочу, быть Снегурочкой хочу. Подожди, подожди, Вьюга. У нас уже есть Снегурочка. Как это есть? Где же она? Что-то я её не вижу. Да вот же она, самая настоящая Снегурочка. И нам всем очень нравится, правда, ребята? Да! Вот это... Нет, ну удивили, ну рассмешили. Никакая она не Снегурочка. Подумаешь, корону надела, шубу красивую, блестящую. А мой наряд чем хуже? К тому же я ещё и колдовать умею. Не нужно нам на празднике никакое колдовство. Новый год — это добрый и волшебный праздник. Вы, смотрю, совсем зазнались и меня не испугались. Ну что ж, обиды не держу, но вам сюрприз преподнесу. Праздник ваш я совершаю, прощайте, всё, я улетаю. Ёлки-палки. Ты что сделала, Вьюга? Зачем огоньки заколдовала? Ай да я, ай да я, ай да молодец! Что бы ещё такого сделать? Ребята, нам надо Вьюгу развеселить, и тогда её колдовство пропадёт, и Дед Мороз может к нам прийти. А как же мы её развеселим? А может, спеть? Новогоднее сегодня настроение. Нам зима читает вслух стихотворение. Родился Новый год, запустился снегоход. Мы живём с тобой в веках и мгновениях. Новый год, Новый год по сугробам идёт. Песню старых часов он по свету несёт. Пусть удача найдёт всех, кто позабуду. Снегурочка, ты где? Я сейчас приду к тебе. Вот и Дед Мороз идёт. Здравствуйте, мои дорогие! Здравствуйте! Маленькие и большие! С праздником всех поздравляю! Счастья, радости желаю! Ай да ёлка, как красиво, как нарядно и стройна! Вы трудились не напрасно, карнавал пройдёт прекрасно. Ну-ка, ёлка, улыбнись, ну-ка, ёлка, встрепенись, ну-ка, ёлка, раз, два, три, светом радости гори. Так трудились мы без толку, не горят огни на ёлке. Это кто ж тут побывал? Ёлку кто заколдовал? Дед Мороз, прости меня, ой, была я глупая. Честно говорю, исправлюсь, всем сегодня вам понравлюсь. Ну что, детишки, простим Вьюгу за её проделки? Да! Тогда, Вьюга, исправь свою ошибку. Ёлочка красавица, улыбнись, огоньками яркими зажгись. Ой, не получается, что-то я совсем переколдовалась, кажется. Эх, ладно, помогу я тебе сейчас. Мы не зря старались с вами. Ёлка вспыхнула огнями. Дед Мороз вас всех зовёт в новогодний хоровод. В лесу родилась ёлочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зелёная была. Ну, теперь песенку спой, ёлочка, бай-бай. Мороз снежком укутывай, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под ёлочкой скакал. Мороз его, сердитый волк, рысцою пробегал. Теперь она нарядная на праздник к нам пришла. И много-много радостей детишкам принесла. И много-много радостей детишкам принесла. А теперь черёд за вами. Вам рассказывать и петь. Поменяемся местами, буду я теперь смотреть. Ах, ёлочка, ах, ёлочка, огнями на сети. Такой красивой ёлочки на свете не найти. Молодец, Ахмед, молодец, Юха. Нам сегодня весело, день такой хороший, пляшут ёлочки, хлопают в ладоши. Молодец. Ёлка в праздник нарядилась, огоньками засветилась и пришла к нам в детский сад, чтоб порадовать ребят. Баркалла, Амина, баркалла, зи руш. Ша кван, Ислам, лагь кван. Снег идёт, снег идёт, значит, скоро Новый год. Дед Мороз к нам придёт и всем подарки принесёт. Входящий вызов. Возле ёлки надо стать и желание загадать. День настанет, час придёт, всё исполнит Новый год. Молодец, красавица. Наши любимые праздники, мы с нетерпением ждём. Нам приносят праздники радость в каждый дом. Молодец, Серёж. Мадни чизватӀа лагь кван? Заз. Лагь кван, Мухаммед. Нам морозы не беда, все мы любим холода. И в голове ведро стоит, и морковка нос горит. Молодец, зи хва, молодец. Спасибо, детишки, за стихи. А теперь, Снегурочка, ты их удиви своим волшебством. Много на ёлочке наших снежинок. Что ж, ребяток удивлю, снежинок я оживлю. Раз, два, три, четыре, пять, снежинки будут танцевать. чархар цаварай кьез, кутур вирерин пайриз физ, цӀийи йисан савкьватар гуз, Аяз Буба мугьман я чаз. Ингье вацал атана, чи вил галай цӀийи йис, кьуд патӀия чӀагана, къуй хьана чаз халис. ЦӀийиз кхьей са сурхайвал, чкайриз хвейиз, чаз виридаз шад жезва хуш квез кӀвалериз. Къвезва, къвезва цӀийи йис чаз, Аяз Буба кӀвенкӀвеваз, дагъ-дере, тепе, тӀур, ша чебетар савкьватар гуз. Ёлка, ёлка, чи ёлка, мадни гуьзел хьухь квекай, гуьрчег затӀар авайвал, къугъвазва чун акъвазва, вун чи рикӀиз я азиз, къвезва чаз цӀийи йис. Чи аялрин бахчада кьиле фена конкурс на лучшую новогоднюю поделку. Исятда заз гьа конкурсдин нетижаяр лугьун патахъай гаф гуз кӀанзава чи бахчадин заведующая Миланова Тавсият Рамазановнадиз. Конкурсдин нетижайрал къведалди заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз благотворительный фонд «Иман», гьадан руководитель Керимова Фируза Назимовнади вичин патай, гьа фонддин патай авунва новогодний подарокар. Чухсагъул, рикӀиз регьят хьуй, чпи гузвай садакьаяр Аллагьди вичи кьабулрай, чи аялризни гьа подарокар недай Аллагьди сагъвал гурай. Луиза Рубиковнади лагьайвал, чна на лучшую новогоднюю поделку среди старшей и средней группайрин авунвай тир конкурс. Гьа конкурсда отличаться хьайи аялриз заз гуз кӀанзава исятда грамотаяр, чагай жеда. Ина са родительни хьана, родительдиз вахт тахьайбурни хьана, са родитель атана килигна, и чи яслидин конкурсдин комиссия авай тир, гьабуру виридалай победитель яз гьисабна Адулов Ахмед. Награждается детского сада. Ахмедазни, мамадизни гьадаз куьмек гайи. Удачи и успехов. Награждается Агарагимов Умар за участие в конкурсе «Лучшая новогодняя поделка». Умар, инал ша зи кӀвале. Мамадизни спасибо. Награждается Идрисов Ислам. Спасибо, скажи маме. Мама. Награждается Бейдулаев Хабиб за участие в конкурсе, ада кефи авач, ам атанвач, ам чна адал агакьарда подарокни галаз. Награждается Агабекова Ясмина. Поздравляю. Награждается Рагимханов Рахман. Мубаракрай виридаз мад сеферда цӀийи йис. Агалкьунар хьуй, чухсагъул квез, чухсагъул зи родительриз, гзаф куьмек гузвайди ихьтин утренникар жедайла. Мадни еке агалкьунар хьурай аялрихъни, чӀехибурухъни.